Sino ba yun? May gana. Ang ina mo wala. Blood gago. Ay, Tiyang eh. sabi sa'yo pag ganun eh. Tapos pag sa pinakababa, si Angela. Hawot. Blood yan pag gitna eh. Tapos pag pa-X, blood pa rin. Pag ganun, kabilaan dyan eh. Sa taas baba, si Angela. Oh, yun na yan. Di man lang nag-Angela po. Tao kayo lang Angela eh.